Iti daytoy nga gundaway manen na iten nga gagayem ken kakabsat. Yabrasa mi kada kayo iti parabor ni Apo Dios. Nga babaan iti panangbiboyayo daytoy nga panagadal tayo iti eskwela sa Batina. Nga iso iti panagadal tayo iti libro iti Apokalipsis. Nananay kadi nga mamamo tayo iti ayat ni Apo Jesus. Makita tayo no kusatno iti panaka-iablat na daytoy nga sasauna babaan iti sarita iti padto ken nang nangruna may yuneg tayo iti pamati tayo kini Apo Jesus. Isu nga sa di naman iti anyo ayat na kabsat itadmi daytoy nga panangkablaw kada kayo babaan iti ayat ni Apo Dios. Kastamot agyaman tayo mo iti gundaway nga intod ni Pastor Rolly na imbag nga aldaw mo, Pastor. Agyaman tayo iti gundaway nga intod mo ti tiyempo, iti panagadal tayo iti saso ni Apo Diyos. Salamat, Pastor. Iti dayto yung gundaway. Kala kumit ti panawen nga kumablao kadag iti amin nga agdingdingeg ken agbuya. Iti dayto yung panagadal iti leksyon ni Apo Diyos. Iti makiadda kada tayo ket mababileg iti pamati tayo kabayatan nga agadal tayo. Adda tayo iti adal may kalima. Kaya daytoy nga adal tayo, kitaan tayo no anya iti kaibugasan iti sasaw ni Apo Diyos. Nang nangruna, kitaan tayo dagiti 7 asilyo anay lanad dito'y nasantuan na kasuratan. Nang nangruna iti libro ti Apokalipsis. Ta ado dagiti agadadal dagiti sasaw ni Apo Jesus. Nang nangruna Pastor Rolly dito'y Apokalipsis. Kaya daytoy narigad na nga mawatan. Ngayon si daytoy gundaway. Itadmi kada kayo ay ito nakabsat iti nalatak, nalaka nga panakawat, babaan iti tulong ti Espiritu Santo naggaputi na santuan na kasuratan. Katsakbay na dayta, kidawon tayo kini Pastor Rolly nga idalan na iti kararag. Kararag tayo. Madaydayaw a Dios sa mami nga nailangitan, anya na po nga naging bagka. Tented mo manen iti panawen, nga agadal kami kadag iti nasantuan na sasaom. Awan na po ti maramidan mi, nga magyamang kami iti karim, kay parukpok mo ti Santo Espiritum tapon kasta, dagiti banbanag ngayon kami adalen, ket maawatan mi ida, ket kalpasan na, agbalin nga mangpabileg iti pamati ti sagtunggal may sada kami, ket rumangay kami ti na espirituan na panagbiag mi, ket makapagsagana kami ti asidega na panagparang ni Apuming Jesus. Kamugyanan na, dawatan mi Apo iti panangdalos mo kadag iti mulit ti basol kadag iti panagbiag mi, tapnuman anay kami nga pagayusan ti bendisyon nagpay kadag iti sabsabali. Ken Kristo nga po mi dinawat mi digitoy. Amen. Amen. Iti Paulo na ti adalen tayo iti daytoy nga gundaway iti nakabsat ket dagiti 7 asilyo. Anya kadi daytoy sarsaritaan na 7 asilyo. Anya iti pakainaigan na daytoy iti pakaistoryaan iti sangalubungan. Ket Pastor, kitantaman nga umuna iti panglukat a teksto nga iso iti kaipunganan daytoy nga adal tayo. Daytoy ket masarakan iti Apokalipsis 9, kunakidi Apokalipsis 5, 9, ingana iti 10. Basahin tayo kabsat. Ket ikan kantada ti maysa a kanta baro, akon kunada, may karika a mangalay ti libro, ken manglukat kadag iti silyona. Ta napapatay ka idi, ket nagatang mo ami paay ti Dios babaen ti daram met laeng, dagiti tattao ti amin a kapututan ken pagsasaw ken ilili ken pagarian. Ket pinagbalin mo ida ami paay ti Dios tayo a pagarian ken papadi, ket agarida iti rabaw iti daga. Iti daytoy nga gundaway iti nakabsat no kitaan tayo daytoy nga pakaipunganan iti adal tayo ket kunana may karika a mangala iti libro ken manglukat kadagiti silyo. Anya nga rason Pastor na pay nga kunana jay may kari a manglukat iti silyo. Ibakitak dito Pastor ket isu daytoy ngamin iti tulbek nga isu ti manglukat kadagiti 7 nga selyo ket idalan na tayo ken iturong na tayo iti panagsasaganad dagiti mapasamak. Isu ano
Kitkitaan tayo dito ito na kabsat. Nang nangruna iti Apokalipsis 3:21, daytoy iso iti tulbek tapno mawatan tayo dagiti pito nga silyo. Ken daytoy met makita tayo iti panagbalegi nga maited kadagiti nalinteg. Ket saan lang nga pastor? Ayaten nakakabsat ken gayem. Iti kapitulo 4 ken 5 iti Apokalipsis, sarsaritaan na daytoy no kasatno iti kinapateg ni Kristo nga iso iti manglukat iti silyo. Ta daytoy inaramid na daytoy kabsat isulaan tadaan iti pannakabalin ken isuna tadaan iti gundaway nga manglukat daytoy nga silyo gapot ta iso iti nagbalegi di cross ken kastamet iso iti maysa anang ato nga padi. Pastor Uli. Well, Pastor, ijay pa'y kapitulo 6, salaysayen na kagabsat, iti may papan, iti anak niya po Diyos, kaya iti proseso no kasano dang agbalegi, tapnon kasta, man anay iti panakipagtawid da iti trono niya po Diyos, Pastor. Kaya nang orgasawan, Pastor, dagitoy nga inted ta nga lawlawon na daytoy, kaya mangipakita no kasatno nga iti pito nga silyo ket naited. Kaya ditatan, kasano tayo kakabsat nga awaten ken tarusan daytoy pito nga silyo. Ket kitaan tayo man no nya ti kungkunana. Ta daytoy nga pito nga silyo ay nakabsat agrubwat daytoy babaen kadagiti na dumaduma nga nakasakay ti kabalyo ken anya dagiti kulay na dagiti kabalyo, Pastor. Ket iti umuna kitaan tayo, awisan da kayo ay na nakabsat, no? Dadagiti Bibliayo nga makipagadal kada kami, iti Apokalipsis, Kapitulo 6, irugi tayo, iti versikulo 1 ken 2. Anya iti kunana, Pastor? Versikulo 1, kunana, ket nakitak idi linuktan day di kordero, day di maysa kadagiti pito a selyo. Ket nangegko day di maysa kadagiti upata parsuasi bibiyag, anag kunay ti kaslatimek ti gurod, umay ka. Ket kimitaak ketadtoy ti may sa kabayo apuraw, ket day di addasi sa sakay ken kuana, at day di may sa abai ti panana, ket naited ken kuana ti may sa balangat, ket rimwar si babalegi tapno agbalegi. Di mo na nga kabayo, Pastor, kuna ket puraw. A kabalyo, nga itakderan na daytoy day di kinatarnaw iti pamati. Wen, ayten nga kakabsat. Wen, Pastor, no makita tayo. Daytoy ket kabalyo nga puraw, nga kasko natatay ni Pastor, itagdera na daytoy iti kinatarnaw iti pamati. Ket daytoy nga kinatarnaw iti pamati, daytoy nga pamati ket isu daytoy iti nagrubwatan na po Jesus ken dagiti adalan na, Pastor. Ken no kitaan ta daytoy anya nga pakaistoryan iti iglesia daytoy. Ket daytoy, Pastor, ay ito na gayam ka nakabsat, no kitaan tayo daytoy nga kinatarnaw iti pamati, ket manipod daytoy iti 31, ingana 100 AD. No kitaan iti pakistoryan iti iglesia. Ket daytoy mo, iti kungunada di English, ket daytoy ket panawon iti apostolic era. Ket itatanong kitaan tayo, Pastor, adda iti igyum na daydi nagsakay iti kabalyo. Anya ti igyum na. Sigun ti Biblia ko na naget bai ti panana. Anya ti katarusan na daydi, Pastor. Kaya katarusan na iti nakakabsat. Ket daytoy ti katarusan na kakabsat isu dayjay tukuyen na dayjay panagbalegi. Wen, tapno dayjay na espirituan na kasasaad at dapay nga na natibtibker ken kang runaan na makita ken mabuya daytoy nga kinatibker ijay na Kristiyanuan na pakahistoryaan iti kinapostol. Isimbuluan na nga daytoy ayten nga gayem ken kabsat iti panagado iti damag iti pannakay salakan. Ket daytoy hanla nga daytoy kakabsat at dapay iti karga na daytoy hanla nga bai, tipana,
No dikit di, kung nanapay dito kabsat, may isa nga balangat. Balangat. Anya dadi nga balangat, Pastor? Di balangat nga taktukuyin na ito'y kabsat iso dayjay nanay nga panagbalegi. Di nakalugan ti daytoy nga kabalyo. Kaya na nga sawa na ito nakabsat, iji Grego na daytoy kat Stepanos, kung na Pastor, ito nakabsat. Daytoy kat addaan, iti korona, iti balegi. Kaya na nga sawan, daydi nga panawon, iti damag, ti panakaisalakan, iti banghelyo, kat nagsaknap, ket naalada iti balegi. Isu nga, no kita nyo dajay, maudi na nga pasat iti versikulo 2 kunana, ket rimwar asi babalegi ken tapno agbalegi. Manipod iti iruror na adda ballegin ket iti saknap iti damag ti panakaisalakan addamot iti balegi. Isu nga, daytoy nga panawon nakita da no kasano anatarnaw iti pamati. Masura niya, iti may kadwa nga kabalyo. Daytoy ket masarakan iti versikulo 3 ken 4, ijay mo lang ang kapitulo 6 iti Apokalipsis. Asahin tayo kabsat, ket idi alinoktan na daydi may kadwa silyo, nangigko daydi may kadwa parswa, si bibiyag, anagkuna umay ka. Ket rimwar ti sabali a kabayo, analabaga. Ket iti daydi nagsakay itoy, na ited ken kuana, ti panangikat ditoy daga ti talna, ken tapno agpipinatay da, ket naited ken kuana, ti maysa dakkel a kampilan. Daytoy nga may kadwa nga selyo kabsat, nakaro iti panakaidadanes ken kapadasan dagiti iglesia, nga nagturay daytoy iti sangagasot, nga ingana iti 313 AD kakabsat. So nga, daytoy nga kapadasan iti iglesia, ipakita na, ay ito nakabsat, manipod da di kinatarnaw iti pamati. Kada iti kinatarnaw kang pamati kat putanda. Kad babaen iti panangputpud da ito nga natarnaw nga pamati, adda iti sumreg, tablo iti kasta, rakrak na daytoy. Kad gaputa sanda nga marakrak daytoy, kunana ito nakabsat, nang nangruna, iti maudi ka pasad na iti versikulo 4 ket kunana naited ken kuana ti maysa adakkel a kampilan. Adda iti pannakaidadanes dagiti mamati. So daytoy nga pannakadadanes dagiti mamati ay ito nakabsat. Babaen iti panagrigadan inot-inot pastor sumrek meten iti pannaka upapay panagkurang iti tarnaw dayjay nga pamati nga imuna nga inalada. Kaya dito yung mat na nagundaway ito nakabsat, inot-inot, sumrag matan dagiti sursuro asaan nasayaat. Daytoy iso nga nalabaga nga kabalyo. Tapay, dayjay puraw, inot-inot, natibnukan iti haan nga umiso nga sursuro. Iso nga daytoy iti gundaway day kasko natatay ni pastor daytoy ket manipod iti sa nga gasot ingana 3 gasot ken 30 nga tawon daytoy iti sinaknapan na dayta pastor nga panawon. Anya iti may katlo ay iti nakabsat. So nga no kitkitaan tayo ijay umuna puraw. Di may kadwa? Nalabaga. Anya iti may katlo. Masarakan dayto ijay Apokalipsis, Kapitulo 6, iti versikulo 5, ngayong gana ti 6. Ket idi linuktan na daydi may katlo a selyo, nanggegko daydi may katlo a parswa, si bibiyag, anagko na umay ka. Ket kimita, ket adtoy ti may sa kabayo anangisit, ket daydi adda nagsakay ken kuana, adda may sa pagtimbengan, iti ima na. Ket nanggegko ti kaslamay sa atimek, iti tenga dagiti upat a parswa si bibiyag anag ko na maysa a kasukat ti trigo mapatgan ti maysa a dinaryo, ket 3 a kasukat ti sibada mapatgan ti maysa a dinaryo, ken saan mo adadaelen ti lana ken iti arak. Dahiti pastor, ipakpakita nan itatta
iti nananay nga panakaabak ken na iturong iti panakaupapay iti pamati daytoy iti tawen iti 313 gana ti 538 ataw tawen pastor daytay iti talaga nga nakapuyen ken naabak iti pamati dagiti mamati iti dayta tiyempo. Ket iti moten nga gundaway pastor nga iti Kristiyano nagbalinan nga nawat iti estado. Uwen. Ket no kitkitaan ta daytoy kunana pay pastor anya iti igyom na adda maysa a pagtimbangan iti imana. Ket anya daytoy pagtimbangan ti mga ibagbangan na daytoy kakabsat. Daytoy ket isu iti panawon nga iti iglesia ken iti estado ket maymaysada. Ket idi maymaysada dagitoy ay ito nakakabsat ken gayem anyaman a sumupring kadayta nga panagmaymaysada kiti panangkita da daytoy ket maysa nga kabusor. Isu nga daytoy nga panawon ayten nga kakabsat ket idtoyen nga makita nga adda iti pannakaabak ken iti pamati adda pay nga natibnukanen iti saan nga umiso asursuro. Uwen pastor. Ken may sapay iti daytoy nga tiyempo ket na nalookanen kadagiti na inlubungan nga banbanag ket naadanda iti panagbisin iti na espirituan pastor. Dayjay ti karigatan. Yeah. Manipod dayjay natarnaw nga sursuro ingana addan iti bisin iti sasao ni Apo Dios. Dayjay iti narigat. Isu nga iti daytoy nga gundaway ayten nga gagayem ken kakabsat. Kabayatan nga adda dagiti panawon tayo tapno iti kasta agtarawon tayo nga nasayat kadagiti sasaw na Apo Isus panawon itata tapno iti kasta mabsug tayo kadagiti kinapudno nga isu iti mangted regta kadagiti pamati tayo. Anya pay pastor iti may kapat nga sarsaritaan na daytoy. Ijay Apokalipsis Kapitulo 6, versikulo 7 ken 8 kunana, ket idi linuktan na daydi may kapat a selyo nang ngegko titimek daydi may kapat a parso a sibibiyag a nagkuna umay ka. Ket kimmitaak ket adtoy ti maysa kabayo a nabesag ket daydi adda nagsakay ken kuana managan idi ti patay. Ket ti Hades sumursurot ken kuana ket naited kadagitoy ti panagturay ti apagkapat ti daga tapno agpapatay da babaen ti kampilan ken ti bisin ti anghel ken kadagiti narungsot nga animal ditoy daga. Daydi sao nga nabesag pastor kasla kulay daytoy iti maysa nga bangkayan. Talaga nga natay daytoy nga nakasakay ijay kabalyo. So kitkita ta daytoy ayten nga gagayem ken kakabsat. Gusto di ko na ni Pastor Rolly. So daytoy ket ijay Grego, daytoy nabesag. Ket klores, kung na ida nakabsat. Kaya nangasawan, kasmanlaan, pastor, iti langana, iti kulay na, ket kaslaman lang dapo. Dapo. Ket daytoy nga kulay iti dapo, makasulam tatay, dadi bisag na, kasmanlaan maysa nga agrupsa, nga kasmaysa nga natay. Iti sarsaritaan na ditoy ayten nga kabsat daytoy nabisag nga kabaliyo katanya. Daytoy ket idi panawon nga dagiti agbirok ti nakapudno ket sanda nga birukan. Daytoy met ti adu apan nakaidadanos dagiti mamati. Daytoy nga panawon nga nadanon na iti kangatuan iti pannakaidadanos iti iglesia. Ken daytoy met iti panawon dagiti kamamak ken kabutbuton nga kapadasan iti iglesia. Okay. Ken may sapay dito pastor, ti napintas nga damag dito, ito nga nang rugi no kasanumot nga nareforma. Iti dayta nga panawon, idi 538 ken gana ti 1517 AD nang rugin dita kakabsat no kasanumanen nga mapabiyag, mapaungar dayjay pamati iti dayta nga panawon. So kita dito ay ito nakabsat. Manipod ka dayjay pan na kay lumang iti kinapudno ket nakita tayo nga iti panawonan agpatingga daytoy idi umay iti
reformation no kunada ti Ingles. Kana sawen addamanen iti pannakatakwat dagiti kinapudno. Wen. Ket dito yung nga gundaway no kikitanta pastor iti pangistoryan iti iglesia itoy nga banag daglipas daytoy nabisag nga kabalyo itoy nga panawon daydi a tiyempo nga ni Martin Luther ket inlansana dagiti 95 thesis na iti recap iti Wittenberg Church. Yeah. Ket daytoy nga gundaway ay ito nakabsat manipod idi nagrugi daytoy nabisag nga kabalyo ado iti kinapudno nga lumengda nasukatan kadagiti natawan nga sursuro. Wen. Pastor, anya pa iti makita ta anya dayay may kalima nga makita pa ditoy nga silyo analuktan. Sarakan dayto ijay Apokalipsis kapitulo 6 bersikulo 9 ngengana iti 10. Ket idi linuktan na iti may kalimasilyo nakita ti sirok ti altar dagiti karkararwa. Dagiti napapatay iti gapu ti sao ti Dios. Ken gapu iti pamaneknek atay naginayon da. Ket agas-asog da iti dakkel a timek kasano ti kabayag na uapo asanto ken napudno. Adi ka ukumen ken ibales ti darami kadagiti agnaed iti rabaw iti daga. Iti daytoy nga tiyempo pastor dadi makunkunata yung asog dagiti na idadanes. Iso dagitoy agpukpukkaw da ken salsaludsuden da no kaano nga ukumen ni Apo Isus dagijay manang idadanes iti dayta nga panawen. Nagsipud ta dagitoy nga karkararwa, dagitoy nga mamati talagang nagsadag dala ang iti sao ni Apo Dios uray pa iti pamaneknek na ket nagbiyagan da iti dayta nga panawen. Ket dito timot nga makita ito nagabsat. Sana kaya nga sawon nga dagiti nga kararwa kasi bibiyagda. Nga agas-asog da. Baka ibagayo kit din nga adamod nga ti kararwa nga han nga matay. Right. No di kiti daytoy ay ito nagabsat panangiladawan ni Juan tapno iti kasta dagijay na idadanes nga inted da iti biyagda gapo iti kinapudno ket umayto iti pamalis kadakwada. Nga saan nga isuda pamalos no dikidi ni Apo Isus. Ket dagitoy dagiti na idadanes nga sa Santo Pastor. Ket iti panang idadanes dagiti nga sa Santo iti nakabsat in sakripisyo da inted da iti biyag da gapo iti ebanghelyo. Anyan nga nagmeda iti nga kakapadasan Pastor. Ketatta iti nga gundaway kada tayo. Ay ito nakabsat iti ebanghelyo kan-kanayon tayo nga mangmangag, ngam no daduma santay kan iti gundaway. Ngam dagitoy, intedda iti biyagda, babaan iti ebanghelyo. Saan lang nga dajay? Pastor, no digiti, nagsagaba da pay, kadagiti panakay dadanes. Babaan iti ebanghelyo. Ken, hanlang nga dadanes. No digiti, Pastor, inggana, naglakam iti patay, gapo iti kinamatalagda. Handa pulos ngayon sukat iti kinapudno. No dikid di umayman iti ulbod kadawada, handa ngay kano iti biyagda, no dikid di ultimo nga iti biyagda ket itedda tapno lang pagtakderanda dayta kinapudno Pastor. Wen Pastor, kun may sapay ditoy ayaten nga gagayem ken gagabsat ipalagip namot kada tayo. May sa daytoy nga karit nga uray pay no sangwen tayo iti panakaidadanes pagbiyagan tayo dayjay pamaniknek ken sao ni Apo Dios tapnon kasta dadayjay kinatalged iti nananay ken dakdakkel a balegi intonomay ni Apo Dios Pastor. Ken may sapay nga karina nga ited daytoy Pastor ket babaan iti maited kadakwada iti puraw a pagananay. Kaya naon kasawen dayjay kinalinteg ni Kristo. Anya Pastor iti may kalam daytoy ket masarakan iti Apokalipsis 6, 12, ken 13. Makipagbasa kayo kanya kagabsat. Ket nakita iti linuktan na daydi may kanem asilyo ket imay ti may sa dakkel agin gined ken daydi init ngimmisit akas lamay sa apanes a buok ket daydi bulan nagbalin amin akas ladara ket dagiti bitbitwen ti langit nagtinnagda iti daga akas ti may nga higos nga iregregda dagiti bungbunga da asa andapay analuom nugungunem iti may sa napigsa nga
angin. Dati dakkel nga napasamak dito pastor nga nakita da nga may isang kilaat. Tapno ipalagip na mo it kada tayo nga dagitoy nga banbanag ket umay da tapno makapagsagana tayo. Pastor. Kun dagitoy ay iten nakabsat, iti pakahistoryaan, iti lubong, unaited da itoy. Kas pangarigan ko pastor, idi napigsa kaganganad da itoy, dahil kung kunada nga Lisbon earthquake. Napasamag da itoy, di Nobyembre 1, 1755. Kat da itoy, ti kapigsaan nga kaganganad. Da itoy kat sarasaritaan na da itoy, idi libro ni Matthew, idi kapitulo 24, 29 kan 30 pastor. Kan halang nga dayjay. No pinansin nyo kakabsat dayjay binasa datatay at dadakkel agang ganad kunana. Idi versikulo 12. Ti init ng misit. Kakasla nagpanes. Kunana iti nakabsat. Imaymod daytoy iti aldaw. Tingal daw. Ngam nagbalin nga rabi. Daytoy kad napasamag iti Mayo 19, 1780. Kaya niya pa pastor iti pasamag pa'y nga pan nakatungpal na dahito nga padto. Kuna na jay, dagiti bitbitwen, tilangit, kuna na nagtinag da iti daga, na napasamag mo da iti kakabsat, iti November 13, 1833. Kan may sapay, palagip na kadatayon kakabsat, nga tipungtot ni Apo Isus umay, kadatayo, masapol nga niya, agtakder tayo, ta niya po Dios iso ti kadwa tayo ti dayta nga panawen. Isu nga daytoy ay nagabsat dagiti selyo. Ket daytoy kakabsat nga numan pa iti Paulo na ket pito nga selyo daytoy ngem ituloy tayo dayta nga adalan ay nagabsat ta ijay ayan iti nagbaetan iti selyo may kanam nga selyo ken may kapito nga selyo adda dayjay makungkuna ding list nga interlude. Daytoy ket adalan tayo kakabsat iti sumarno nga panagadal tayo kitaan tayo ta daytoy ket sungbatan na di sa ludsod nga adda ijay 6:17 ijay ayan kakabsat iti may kanam nga selyo ta daytoy ti kunana ket siya sinuntot ti makabalin nga ag takder. Ket daytoy ay ta nakabsat iti sungbatan tayo iti sumarno nga panagadal tayo. No siya sinon to iti mabalin nga agtakder. Pastor, anya pa iti may nayon mo? Well, iti maudi kakabsat nga kayat ko nga kitaan tayo ditoy. Niya po Dios, ited na iti nabalegi tapno iti kabusor ket maabak babaen kadagiti sasao na pastor. Well, ay ito nakabsat. Iti panagadal tayo nang nangruna iti kapitulo 6 iti Apokalipsis. Makita tayo ditoy nga ti iglesia ket agbalin nga nabal legi nga babaen iti kinapudno parmaken na dagiti kabusor na babaen iti sasao ni Apo Dios. Ken hanlang nga dayjay pastor ay ito nakabsat iti maysa nga tao nga nayangkla iti sao na Apo Dios ket natalged itayan iti takyag ni Kristo. Nga ito nga gayem ken nakabsat umapay man dagitoy nga banbanag kada tayo ngem ti talged tayo adda kini Apo Jesus. Dagitoy iti pakita na iti pito nga selyo. Kidawan kay man ay nakabsat ang makipagkararag kanya. Nayat nga Dios amami nga nailangitan. Agyaman kami iti adal nga nangaganmi. Daytoy kadiket mangted iti nananay nga panangkita mi kini Apo Kristo. Bendisyon ang tisagtunggal may sa kada kami. Taday titidawat mi, tinagan po may Jesus. Amen. Ay ito na gayam ka ni Kapsata. Maminsan pa'y ti panagadal tayo mga ngastoy. Awisan da kayo, tamni ti kasta, kaduan da kayo manan, agadal kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Diyos itangina amin kada kayo. Pastor, thank you very much. Salamat, pastor.